Siyabonga. Awufike late nje ngikuthula nje ngibhoda ufike late. Asingene ngesilithule siba sithule sidaphakathi. Awu Ukude kakhulu manje ungikhiphela ngaphandle kweqhele. Sekugani ngenzelo kuhle sekugani ngenzelo kuhle ngenzelo siqhubeke mhlawumbe ngesiqale into zethu ngomkhuleko ngenxa yesikhathi ukuze siqale igama lenkosi
Nkosi yamakhosi ogama linguJesu. Siyabonga Baba, siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga Msindisi, siyabonga Mnini Mandonke. Sithi akekho ofana nawe, ngawe siyanqoba nokunqoba. Lithi izwi lakho siyanqoba ngalo wasithanda impela kunjalo. Baba wethu ongcwele busisa lenkonzo, siyimukela ngokujabula okukhulu nangokubona amandla akho amakhulu nangokubona ukuthi uNkulunkulu osinakekelayo. Siyabonga Baba, ibakhona kulo mkhandlu Baba esisikubo masisodwa kusiyama kulo, kodwa ngena phakathi kwesixuku sebenzisa ukuthula kwakho okuphumule nathi egameni kaJesu. Amen.